Hola gente, ya se la saben, esto es Cazando al primero, que se tire del avión parte 19. Hoy andamos con un outfit de un creador de contenido. Los caballos de Free Fire no sirven. ¿Sabes quién es este creador? Battle Royale, el estilo de la batalla. Ahora sí vamos por la víctima. Wake me up when it's time to drop. Ojalá y este outfit nos dé poderes.